loj zuj li ne, tsis ua li li ne. Tsis tuaj mus rau Nplooj Nas thaiv, mas nas coj mus tham nkauj. Yog tij mas plab loj zuj li. Yog. Ua tau ntev no tsis tau mus saib hluas nkauj lawm thiab, ntshe tau npaj tso saib hluas nkauj pob. Ua, mas nas nyob los? Ua, koj tuaj los? Zov. Ua, npawg Nuj, cas koj tuaj tib tug ntsoos tag npaum li koj, muaj kev nyuaj siab dab tsi na? Npawg Nas, xyov tau ib ntus no na, kuv niam tij twb noj mov tsis ntau thiab na, tab sis ua cas kuv niam tij plab ci loj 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 zus li, tsis zoo hauj lwm li tiag mas nas tiag, es thiaj tuaj hais koj seb koj pab puas tau kuv na. Ua, npawg Nuj, ces koj mus ruam lawm na. Plab loj loj zus ko ces koj poj niam muaj me nyuam lawm pob, nrog koj zoo siab na npawg Nuj na. Os, npawg Nas, es nej cov no no cia ruam tag li los? Es kuv niam tij na, plab loj xwb nws yuav muaj me nyuam na, es niam tij twb muaj me nyuam nyob ntawd ne, muaj me nyuam qhov twg no? Tsis nkag siab nej li os. Ua, npawg Nuj, cas koj mus ruam luaj li. Luag tej laus twb piv txoj lus hais tias nruab hnub ces khwv nyiaj khwv kub, hmo ntuj ces khwv ntxhais khwv tub no ne, koj twb khwv tau ntag ho koj tseem nyuaj siab dab tsi na? Yog txhaj dab tsi ntau li os. Poj niam muaj me nyuam ces tsis zoo ua cas rau li ces seb koj muaj lwm lub tsim pab kuv. Niam tij rau qhov niam tij los laus thiab na. Tsis nkag siab nej li os. Muaj me nyuam muaj cas na, plab loj ntshe noj mov rau muaj me nyuam. Tsis khaub cai nej li os. Ua, npawg Nuj, thaum ub koj twb niam rau kuv tias tsis xu siab no ne, cas nim no paub xu siab thiab mas. Kav liam txhob txhawj npawg Nuj, koj los tseem hluas thiab tseem zoo nraug ces nrhiav hluas nkauj tham xwb, txhob nyuaj siab os. Ua, npawg Nas, kuv kuj xav koj tiag, tseem hluas kawg na, ces kuv siv yuav tij na. Yog los mas yog. Yog li ua tsaug na, koj pab tsim no kuv ces mus os. Ua ntawd mas, ces koj mam mus na. Ua li. Ua, yog npawg Nuj no thaum ub twb tsis paub xu siab li, nim no cas paub xu siab thiab yog. Ua, nkauj ncaus tham nkauj xwb yuav. Koj tuaj los me tub? Tuaj kawg, es phauj Maiv Lis puas nyob tsev lawm? Maiv Lis nyob kawg, Maiv Lis ua dej taus nram vaj os me tub. Li ntawd los phauj, yog li ntawd ces kuv mus nram Maiv Lis lawm. Maiv Lis, koj dej taus los? Koj tuaj los na? Tuaj kawg Maiv Lis. Na, wb twb sib tham ntev lawm thiab, thaum twg koj mam li tuaj coj kuv mus nrog koj nyob na? Maiv Lis, koj siab ntev tau, kuv sau qoob sau loo tag kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Na, koj txhob dag kuv, yog tias koj tsis yuav kuv tiag no koj txhob dag kuv tos koj hnub dhau hwv na. Tiag tiag mas Maiv Lis, kuv yeej tsis dag koj li os. Los yog li ces mus nyob pem tsev os yog. Nyob xwb Nuj, es koj tuaj los? Kuv tuaj kawg Paj Tshiab. Nuj, cas ntev luaj li no nej tsis tuaj saib peb li na? Paj Tshiab, tom ntej no ces peb yeej tuaj tas li lawm tab sis tsam peb tuaj nej dhuav peb xwb vim rau qhov peb twb muaj niam tij na. Nuj, hais dab tsi ko na, kuv ces tsis niaj hnub nyob tos koj xwb mas, niaj hnub tos seb puas pom koj tuaj xwb os. Ua Paj Tshiab, koj hais tiag hais dag na, txhob dag ib tsam kuv muaj siab na, vim rau qhov kuv twb tsis yog ib tug hluas nraug lawm, kuv yog ib tug nraug laus lawm xwb. Nej tsis yog nkauj xwb xwb, nej puas kam tham peb na? Nuj, koj hais dab tsi koj na, koj ces tab tom ntxim hlub xwb os. Txawm hais tias koj txiv yuav koj tus niam tij rau koj los kuv yeej tseem nyob tos koj xwb os. Los Paj Tshiab, yog li koj hais tiag na, thiaj no mus ces koj yog kuv tus hlub lawm. Ces Paj Tshiab mus mus si. tij, koj hais dab tsi na? Nuj, cas nyuam qhuav sawv kiag xwb, koj yuav sim pawv ib tag kis no, koj mus dab tsi los na? Koj paub tias hauj lwm ntau ntau hauv vaj hauv tsev, kuv los saib sab thiab los pab puaj qaib puaj os. Niam tij, kuv mus dab tsi kav liam kuv mas, txhob hais kuv. Hauj lwm vaj hauv tsev xwb ces koj mam ua koj xwb tau os. Cas ib ntus no Nuj coj txawv luaj ne, zoo nkaus li tsis yog tus qub li os. Me tub, koj twb mus nrhiav tau hluas nkauj txaus siab los tau? Niam, hluas nkauj mas yeej nrhiav laib thiab yeej zoo nkauj kawg tab sis mas kuv xav qhia rau koj tias tej zaum kuv yuav rov qab mus kawm ntawv. Thaum twg kuv kawm tag kuv mam rov qab los yuav nyab hlub koj niam. Me tub, koj tseem xav mus kawm thiab no los kawm tsis tau txaus, koj tseem xav mus kawm ntxiv no los tsij mus kawm mas kawm kom tau nyiaj hnub nyiaj hli thiaj koob poj niam me nyuam mog, ib tsam koj tus hluas nkauj ho yuav txiv ne. Niam, txawm tias kuv tus hluas nkauj yuav txiv los hluas nkauj muaj coob muaj ntau los txog mam li nrhiav dua niam. Yog koj txiav txim tau qhov zoo los haj yam zoo na, es kuv tus me tub tsij mus kawm kom txawj, muaj nyiaj hnub nyiaj hli, muaj hauj lwm ua nws thiaj koob poj niam me nyuam mog. Yuav tau poj niam ces muaj neej muaj tsav yuav tuaj noj. Niam, yog li ntawd ces kuv yuav mus npaj, tsam tag kis kuv yuav mus lawm. Ua li mas npaj kuv tus me tub mus kawm kom txawj mam los yuav nyab os. Li, wb twb sib tham tau ntev ntev no, tam twg koj mam coj kuv mus nrog koj nyob na? Nuj, thov txim os, tej zaum kuv yuav yuav tsis tau, vim tias kuv yuav rov qab mus kawm ntawv. Koj ua siab ntev tos kuv, thaum twg kuv kawm ntawv tag kuv los wb mam sib yuav mus tau na. Li, koj tseem yuav rov qab mus kawm ntawv ntxiv los? Es kuv yuav tos koj tsawg xyoo? Nuj, tej zaum kuv yuav mus li ob peb xyoos kuv mam rov qab los. Yog koj tos tau ces koj tos, yog koj tos tsis tau los koj pib koj lub neej ces nws lig lig rau koj na. Li, kuv yeej paub tias koj mus lawm ces koj yeej tsis rov qab los lawm. Kuv mam li ua ib siab tsis txhob tos koj lawm. Thov txim yav tag los na, ces kuv yuav ua ib siab yuav rov qab mus los. Es koj tsij pib koj lub neej mog, txhob tos kuv lawm na, es kuv mus lawm. Hnub no kuv tsuas tuaj qhia no koj xwb. Li, ces koj lub siab yuav phem luaj li os. Koj tsis yuav kuv, koj ho tuaj dag kuv dab tsi? Yuav yog zaum kawg rau koj thiab kuv. Koj puas kam yuav kuv na? Kam kawg mas Nuj, hnub twg kuv npaj tau ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Tsis dag li os Nuj, es wb mus sij hawm. Los kav tsij mus, txhua yam ntawm koj thiab kuv, kuv yuav muaj tsuj yuav tsis nco txog. Kuv quaj zaum no yog quaj tus moo rau koj thiab kuv. Xyuam xim no mus koj txhob tuaj tsuj ze kuv thaj chaw. Thaj chaw ntawm no nws yuav txais tos tus neeg siab dawb, siab phem li koj ces kuv yuav tsis thom ntshaw thiab tsis khuv xim. Koj tsis txhob ntshai tsam kuv yuav tuag thiab kuv yuav npaj cov neeg siab phem. Me tub, koj los twb kawm ntawv yuav tag thiab na, es txhim txiaj os, txhob mus tham hluas nkauj raug dig. Tsam ib ntsis ces hluas nkauj nyiam yus ces hluas nkauj txhom yus yuav, thaum ntawd tau plaub ces yus nyuaj ces kawm tsis tag os. Niam, ua li koj hais ko los yeej yog thiab mas, tab sis kuv twb kawm ntawv yuav tag ces kuv xav tias kuv yuav poj niam tso kuv mam rov qab mus kawm no. Me tub, hais li koj hais los yeej yog thiab, tiam sis mas koj yog koj txiv ib leeg tub xwb, es ntshe wb yuav tsis tau pub koj yuav na. Rau rau siab kawm ntawv kom tag es lwm hnub koj lub neej tom ntej thiaj tsis txom nyem os. Niam, yog tias koj hais li ko los ces kuv xav ob peb hnub tso kuv teb rau koj. Tej tub no mas ces yuav tsis mloog yus niam ua txiv hais li lauj, kuv hnub mas hnub niaj niaj txom nyem xwb ntag os. Npawg Liam, nyuaj siab dhau li. Npawg Nas, nyuaj siab tsi yog? Nyuaj siab ces qhia rau kuv paub seb kuv pab puas tau koj. Npawg Liam, kuv xav tias kuv twb kawm yuav tag thiab kuv yuav poj niam tso kuv rhaub kawm ntawv no, tab sis kuv niam tias kom kuv rhaub maj yuav poj niam tsis kawm ntawv kom tag tso no, kuv ntshai tsam ntsis kuv tus hluas nkauj yuav txawv ntej yog, kuv thiaj nyuaj siab xwb os. Nas, koj niam thiab koj txiv hais li ko los yeej yog thiab. Kuv ces tag kis twb txiav txim siab rov qab mus kawm ntawv nram Vias lawm npawg Nas. Npawg Lis, koj twb txiav txim siab tau yuav mus kawm los? Ua li ntawd ntawm koj tus hluas nkauj neb ne? Npawg Nas, ntawm hluas nkauj xwb ces tso tom qab, hluas nkauj muaj coob muaj ntau, yog nws tsis tos yus los los txog mam nrhiav dua tus tshiab. Npawg Lis, koj hais li ko los yeej yog thiab, tab sis nyob li ntawm kuv ntshe kuv yuav kuv tus hluas nkauj ntej kuv li mus kawm yog, rau qhov tias kuv tso tsis tau nws tseg li os. Nas, nyob ntawm yus tus kheej xwb, ho ntawm kuv ces tej zaum tag kis kuv mus Vias lawm na, es koj mam nyob. Ntawd npawg Lis, yog tias koj yuav mus kawm no los kav tsij rau rau siab kawm ntawv, ho kuv ces lam ua ib siab yuav poj niam xwb yog. Ntawd npawg Lis, ces kuv tuaj hais koj no xwb, kuv rov qab los. Ua li os npawg Nas, mus ces ho tuaj na. Koj Tshiab, ua cas peb hnub no koj niam muaj ntxim na, tsis yog koj muaj tus hlub los? Mas Paj Kub, peb hnub no kuv muaj tus hlub os. Los Paj Tshiab, yog li ntawd koj tus hlub yog leej twg na? Paj Kub, kuv tus hlub ces yog Nuj xwb os. Ua, es Nuj twb muaj poj niam ne, koj tseem tham Nuj ntag? Paj Kub, yog koj tau tham cov muaj poj niam yam Nuj lawm mas ntshe koj co tsis tau li os. No, xyoo mas ntawd na, tsis tham xyoo tso yuav mus tab laj. Ua li Paj Kub. Nim no, cas niag Nuj me me ais xwb, niag nyab Nuj ho kam los yuav ne yom? Ho yog nyab, tsis yuav los tej laus pom zoo lawm thiab, ntshe nws lub neej tsis kawg es nws lam yuav kom no muaj txiv kom lub teb chaws saib taus nws xwb os, thiab tej laus pom zoo ces ntshe nws tawv tsis dhau tej laus thiab xwb os. Yog mas niam hlob, yus tsis yuav los yus tsis muaj txiv, saib tsis taus yus ces ntshe lam yuav kom muaj txiv nyob ntawd xwb os, ntshe yeej pab tsis tau yus dab tsi li os, niag me nyuam yaus xwb na. Ho yog nyab, yog sua es sua thiaj yuav xwb os, thiab sua es sua niaj hnub mloog lus ntshe sua lam yuav tej laus hais xwb os, yog zoo li yus no tsis kam yuav os. Rau qhov hais tias tsam ib ntsis tam sim no nws yog me nyuam yaus xwb os, tsam lwm hnub nws loj piav txiv tuaj ces nws ho muaj tus hais ub hais no tej thiab nws ho mus pom hluas nkauj zoo ces nws ho tsis xav los hlub yus os. Yog mas twb yog sua, yog yus ntshe yus tsis yuav thiab os, lwm hnub lawv loj tiav txiv ces lawv siab tawv lawm, lawv tsis kam yuav yus niag laus lawm os. Nyab, ntshe Nuj niam thiab Nuj txiv lawv yeej no yeej pom tias sua yog ib tug nyab zoo, ib tug nyab nquag siab loj siab ntev, ntshe lawv no ntshaw ntshaw ces lawv thiaj muab yuam rau Nuj yuav xwb os. Yog mas niam hlob, twb yog lawv mloog lus tej laus hais cas lawv ua ntawd thiaj kam yuav. Me tub thiab npaj tau nws mus tsis tiag li ces twb tsis muaj ib kis nyiaj pub nws li as, nws mus nws tsis tsim thiab mog. Ua li niam, es kuv mus los. Kuv me tub mus tug tug los niam tos tos mog. Tub mus tug tug mog, thab los kuv tus me tub rov qab los mog. Ua li niam, es koj xa kuv txog no xwb. Tsuas tau lub kua muag xwb. Nws twb mus lawm los? Twb lawm me ntxhais, koj tuaj ntsis hov koj tsis ntsib nws los. Kuv lub neej thiaj li yuav pom kev, lub siab thiaj tsis mob.